măng plau mau và bốc tốc chỉ mới nằm vào cô phơi máu bạ riệp mặt đau đau đây mình đang thao cả lắp và mang chôm tê bà tơ trong cái này kia cho mình nu pin nè nực non ở rút dân nâng bàn bóng ôm chia po rót dương bàn thưa ca qua nâng chui sừng cua vô tranh pi ti tăng cái này cả hai đây nhóc bao dư dư thom mà đa tớ ba lửa bướn nhóc mi nhóc mi camera bỏ nhóc nơi trong đằng tới phò mà đo bóc clip nhóc nhóc chạm bạn bán cứ quật với thằng mộc phết cứ nhóc vui mỏ có phải chỉ bao bị chân không nhóc bao bị chân đi nhóc dư bóng phớt tại ớt đằng thà quật mau bị đá lươn mỏ nhóc mượt thôi cút nạ chả ra cho mùi ní dương ọt đăng thả ta khang na khó khang na trời tế cứ túc ao chùm niên chả ra cho lúc thua ca bỏ về đàm bây thua ca tam nít tích vị thi rồi bỏ xa mắt tạ cách nạ có ba chả ra cho phong đây rùa dương xua ta khang lan defender có thả gót dựt hồi dương ta xua nạ bác lan pru có gót thả dựt con tơ gót mà đo sai bần tay mưa giật thả nạp hiếp lan defender mà cần nát mô cứ tích em phải mất bằng Sarai Samot Organic Spirulina Sibai Pari nom chou pi prateh Barang chi aha bompon chmuoy sukaphiep da lo bompot samrab manuh krob vay mien chreu reu damnang chach chai 25 khat krong phong dai tamnat tamnong tam lek turasap 090 093 077 889 888 ru Facebook page Sibai Pari ru ai anchein mok kan hang ptoal da mien asayathan pteh lek 560 AB phlech chet lek 1 sangkat chba ampoe ti 2 ritthani phnom penh បាទសូមលំអរកាយគោរពនិងជម្រាបសួរប្រិមិត្តដែលនិយមតាមដានរាល់ព័ត៌មានតនហេតុការណ៍នៃអង្គភាពព័ត៌មានវិថីញូនៅវេលាម៉ោង3ទៀបភ្លឺឈានចូលថ្ងៃទី2ខែធ្នូឆ្នាំ2023នេះមានករណីគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ដល់រន្ធត់មួយទៀតហើយដោយរថយន្ត Defender បានបុកជាមួយនឹងរថយន្តព្រុសមួយគ្រឿងបណ្ដាលឲ្យប៉ាំងខ្ទាតនៅរថយន្តព្រុសបុកផ្ទុបជាមួយនឹងបកគោភ្លើងគៀបជាប់មនុស្ស2នាក់បានរងរបួសគៀបជាប់នៅក្នុងរថយន្តព្រុសផ្ទាល់តែម្ដងនេះបើយោងតាមប្រភពព័ត៌មានពីបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋបានឲ្យដឹងគឺហេតុការណ៍នេះកើតឡើងនៅតាមម្ដងផ្លូវ51កែនឹងផ្លូវ214ប្រិមិត្តបាទដែលស្ថិតនៅក្នុងខណ្ឌដូនពេញផ្ទាល់តែម្ដងបាទបងបងបងជាអ្នកបើករថយន្ត Defender តែម្ដងបងណាបាទបងឲ្យមុនពេលកើតហេតុតើឡានយ៉ាងម៉េចបានមកដល់កន្លែងហ្នឹងបុកគ្នាបងអត់ទេខ្ញុំបើកយឺតយឺតធម្មតាតើបាទបាទល្បឿនខ្ញុំមានកាមេរ៉ារបស់ខ្ញុំនៅក្នុងហ្នឹងតែក្រោយមកដល់វ៉ាប់ភ្លាមខ្ញុំចាប់អត់បានគឺគាត់ដូចថាមកផ្លេតគឺខ្ញុំវល់ហ្មងគាត់បើកពីណាមកដែរបងមានដឹងទេបងគាត់ប្រហែលជាបងពីខាងនោះខាងនោះឲ្យខ្ញុំវិញមកពីខាងណាវិញខ្ញុំមកពីខាងនេះអូបាទដល់ពេលអញ្ចឹងទៅផ្លូវបាយជា4ក៏ខ្ញុំយឺតបំផុតសួរថាមានសាក់សៃនៅហ្នឹងថាខ្ញុំអត់មានបើកលឿនទេកាមេរ៉ាខ្ញុំក៏មានអីក៏មានតែអត់ដឹងថាគាត់មកពីណាលឿនមកខ្ញុំមើលអត់ឃើញបាទបងក៏បុកគ្នានៅផ្លូវ8ជា4ហ្នឹងទៅបងបាទបាទបងបាទបងមានរបួសអីទេបងខាងនេះនេះដៃដៃនឹងជើងតិចតួចបាទបងបាទអរគុណច្រើនបងសម្រាប់ការផ្តល់ព័ត៌មានប្រិមិត្តបានឃើញនេះគឺជារថយន្តស៊េរីទំនើបម៉ាក Defender បាទតាមប្រភពព័ត៌មានពីអ្នកបើករថយន្ត Defender នេះគាត់ប្រាប់ថាគាត់បើកយឺតយឺតទេបងប្អូនបាទប៉ុន្តែមកដល់ទីតាំងកន្លែងកើតហេតុហ្នឹងរថយន្តព្រុសបានបើកក្នុងល្បឿនលឿនមែនទែនមកបុកតុបជាមួយនឹងរថយន្តរបស់គាត់រួចក៏ផ្លោងខ្ទាតទៅបុកជាមួយនឹងបកគោភ្លើងប្រិមិត្តនេះគាត់ណបុកម៉ាំងមកផ្លោងបុកជាមួយនឹងបកគោភ្លើងទៀតប្រិមិត្តបាទផ្លោងបុកជាមួយនឹងបកគោភ្លើងបាក់រៀបមកដើមដល់ដីហើយនោះរថយន្តព្រុសនោះបាទបាទរថយន្តព្រុសគឺរងការខូចខាតយ៉ាងដំណំគៀបជាប់មនុស្ស2នាក់នៅក្នុងរថយន្តហ្នឹងមានន័យថាអ្នកបើកម្នាក់និងអ្នករួមដំណើរម្នាក់បានបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងបានធ្វើការគាស់និងជួយសង្គ្រោះយកចេញពីទីតាំងកន្លែងកើតហេតុហើយសភាពរបស់ជនរងគ្រោះទាំង2នាក់គឺបានរងរបួសដោយអ្នកបើករថយន្តគឺឈាមពេញមុខតែម្ដងប្រិមិត្តបាទនៅទីតាំងកន្លែងកើតហេតុហ្នឹងហើយនេះគឺជាស្ថានភាពឡានហើយបាទគឺម៉ាំងផ្លោមកបាទបុកផ្ទុបជាមួយនឹងបកគោភ្លើងមកមិនដឹងថាកន្លាប់ប្រមាណជុំទេបាទបានមកកន្លែងនេះបាទមានន័យថាមកទៅចំកន្លែងនេះហើយមនុស្ស2នាក់ដែលជិះនៅក្នុងឡានហ្នឹងគឺបានរងរបួសដោយគៀបជាប់នៅក្នុងឡានតែម្ដងប្រិមិត្តបងសុំសួរបងមួយម៉ាត់មើលបងបងឡានហ្នឹងបងជិះម៉ាអ្នកដែរបងគ្នាខ្ញុំក្រោយ3នាក់មក2នាក់ក្រោយ3នាក់មក2នាក់បាទមិនជាប់នៅក្នុងឡានជាប់ម៉ាអ្នកបងជាប់តាតកងនឹងបងម៉ាត់បងបាត់បាទបាទអរគុណច្រើនបងឡង stop stop ខ្ញុំដែរគេបុកខ្ញុំមកផ្លោងដល់នឹងហ្មងបាយមើលបាទបងបាទហើយបងជួយសំណពើឲ្យសមាជិកឆៃកាមេរ៉ាមើលស្តុបហ្នឹងទៅខ្ញុំទីទេអត់ជិះលឿនទេមិញហ៎បាទនេះគឺជាស្ថានភាពរថយន្តព្រុសតែម្ដងប្រិមិត្តបាទរថយន្តព្រុសតែម្ដងចំណែកឯរថយន្ត Defender គឺគាត់រងរបួសស្រាលទេអ្នកបើករថយន្ត Defender ដែលគាត់គ្រាន់តែ
mút đai mút chương mình tích bằng tôi chỉ mùi nâng tí rút dân rồi bó cót ấy bởi mất bà. Tài lan Defender mà cần nát mút cứ tích ấy bởi mất bà. Mà cần nát mút cứ tích ấy. Mà dương ở đằng thà khang na lươn được khang na dư tế phố. Dương xua thà khang này ba rút dân có thà dư tầng phí. Mà nô. Mà rút dân mà Defender bẹt xa lạ lệch phân hông pinh. Pí bí ví chất bằng mũi bát bằng bay. Nông pinh bí bí ví chất bằng mũi bát bằng bay. Bà bây mất bàn khơi rồi hỏi nơi tì tăng cả lãnh cả hết. Nẹ bác rút dân Defender còn có bàn nơi tì tăng cả lãnh cả hết. Đâm bây thôi ca chìm mũi nâng xa mắt tạc cách. Hỏi chầm nay ai phía kì khang rút dân Pru cứ trao bàn ở sạch nhiệt nâng krong kru xa. Rồi bác quát đặc tà mà tô con bây đâm bây vô tư. Sân kru nơi ai mình tì bẹt bát hỏi. Chung với nhờ cả rồi nơi kru thân hạ trả cho mũi ní dương ọt đăng thả tớ. Khang na khó khang na trao tế. Cứ túc ai chìm niên trả cho lúc thôi ca bùa vên. Đâm bây thôi ca tam nịt tết vị thi rồi bao, xem mắt tắc cách là có ba trả cho phong đây. Pro dương xua tắc hang lan Defender có thay có dứt, dương tắc xua nè bạc lan Pro có thay dứt. Con tơ con mà đo sai bàn tay mới sờ than là phiệp lan. Defender có tích mà cần nát mốc chầm này ai rút dân Pro măng nó, tập bốc túc nó, chầm mũi nâng rút dân. Bà miền này tham măng này bốc chầm mũi nâng ở bạc cô phương tham tiệt bảy mất mà, măng bốc chầm mũi nâng bạc cô phương này. Mà nó bóc túc nó mà đang thay cả lắp và màn chung thế bàn mà đó thì tăng lại anh cả hết ní. Cứ mà nụ nâng rụt dân Pru cứ bàn ở rộng rộng bú. Đói kiếp chọp chứ mùi nâng rụt dân trai bàn bóng phá ôm chìa bố rọt dân chui. Sẵn cửa toàn phê bà lìa. Nên rụt dân Pru bởi mất bà. Cứ bẹt xa lạ lệch Phnom Penh. Pi bi o cái buôn xôn buôn. Phnom Penh pi bi o cái buôn xôn buôn. Mà ở con phải mất sản phẩm cá tu sơn an cá tam đan chung với nhà cá ở đây kêu thân trả cho đại ban cá lang tam đại pleasure hàm môi cái đường pleasure đập buôn không sạc cắt bằng riêng khăn đồn pin đi dừng tục càng như ni ở mình trai chung niên sản phẩm cách lục thôi cá đó sai tam đi tệ về thi bỏ lục cho ở con phải mất sản phẩm cá tu sơn an cá tam đan chung ba sản phẩm thi rùm chung với đường cầm càng như sôm ăn cái đường sôm gấp liền miền chung lại na lơ luo khoa khát đại bậc ca nam môi mình xăm rúng sôm phục mai bom pháo meta khăn tay phải tu ở chung từng ở khnề phong ở con.